Kachishat akha khani sāhaoga. Sunday school khangachā atamli leira, kha ajava ngazinwui khokharum hi crusade sāda khalei hina maram sāda, ajawui ngazinwui khokharum maleimara kaji hi yaruili hāngmili. Sunday school va leira kha ngazin khokharum maleimara. District Immunization Officer wui shong eina pao hithāda mirādalei, Pulse Polio, polio kashimān hi 3rd March hi zingkum 5 eina haophoklaga chiwui azingbing katongali shimānmiki kajina, chieina ashina mikharā chi pātāmiga. Ishi March 2024 li National Immunization Day khamayon sāda nao zingkum 5wui azingli khalei saikorali polio wui ari naobingli masheishi khavaiwui vang mimangkida lei, chieina ichichā Tangwui Community Hall, Anganwadi Center, Tangwui School li avāvabingna naongarābingli thānrāmida polio wui ari chi rāmimangkhuisersa. Chithang hon mamimangrarthuakha, tarik 4 eina 5 thanghon Tangwui ASHA maningakha Anganwadi worker maningakha nurse li hānglaga shimli rāmimangpai. Hi District Immunization Officer Dr. Pamzalui Khamwui eina pao hi samphang yaruili chitheikhamina. Hunphun Ukhrul Baptist Theological Forum na kapikashok Chanyo hi Volume 1, Number 2 hi shokhaira. Chieina hi service wui thili yormira. Kachikathāna ningchāngda copy akha khuira jiakha copy akha amanna lupā 200na. Zingkum akhawui subscription khuingaiya jiakha lupā 200na. Zingkum kathumwuina lupā 500, kala mirin peida vang jiakha lupā 10,000 misangra. Hili mataimeikapta kapihaida khalei hi Reverend Dr. Shimreingam L. Shimrayna Theological Education hi Church Ministry wui vangna. Kala H.A. Soting Shimrayna kapihaida lei, Theimipei R. Shinglai, Stuart Chingnasui, Shimreingam L. Shimray, Kharkhui Raleng, hibing hina mathālāk eina kapikahai tangda lei, chieina kakatom eina ngasoda kakhuimiserlu arui service wui thili ayarli issue ushers bingna yormisāra kaji hi yarui katongali hāngkhangaina. Sokhami zimiksho sāranu. Samphangpailakha Proholi phālu, nganailakha ali ngakaolu. Makhayā mina awui shongfa horhaida, kala makhamashunga mina awui kaphaning horhailaga, ana lumashanmi kapai, lumashanmipai khavai ithumwui Proho Vareli latungranu kachi ana mavātlākla pheomira. Mayo kachāngwui khare mathang ngathor rāzangkahai nathum saikorali Jishu Khristawui mingli ringkaphā shālā mida leiya. Arui ngathorwui program Ikungra L. Shimray ina thānmira. Arui ngathor ithumli pao khamathā hi Evangelist Ravi Abraham ana ithumli pao khamathā khuirāmira. I, on behalf of all the congregations, I would like to extend our warmest welcome to our speaker, Evangelist Ravi Abraham and his team. We have had a really pleasant time in the last few days, and I'm sure we will all have a pleasant morning once again. Ara ithumna haophokpai khavai khayākashi eina ithum saikorana nganingkhalaga khokharum laali 45 hi sārumsa, kala haokaphok seihā hi khuira, yaomayara khui ana sāmiranu, kala chiwui thichangli ina manganingluila pastor na awui atam rākhuimiranu. Ithum saikorana nganingkhalaga 45. seihā sāsa. Mikumo morei kaphungli thang kachida thānmi yangmi naomiching kaja leikhamataiya Proho ishāmei. Proho, aja zimiksho nali ningshida masotmira. Khiwuivang khala jila Proho, khamathā ngathor kingnan hili, Proho mikumo ithumli mirin katharli phainaisang ngasaklaga, Proho, nali khorumkhavai vang khorumshim hili meeting eina sālaga, Proho, program hi haophokhavaiwui vang, Proho, rimeithuida naming singda nali misangda lei. Proho, program hi maron maron eina zangda khaleiya ithum saikorali nana thāzamilu. Matailāk eina matuimi kida khaleiya speaker wui tungli nana thānmi yangmida, ungshung mashunglāk eina matuisang, matuimida, ithum nganā kida khaleiya ithum saikorali manglāwui khanā phonmida, nganākakhui chieina ithumwui mirin kharing kharakli kaphā khamashunga ot sālaga ringshapkhavai nana pangshap milu. Proho, ara program hi nali misanghaoga, nana haophoklaga nana changmi. Saikora hi ithumli ngatangkhami Jishu ming singda seihā sāna. Amen. Leikashi iramnao saikorali. Hallelujah. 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 Okay, that means I am here for you. And when you respond the same greeting, then you are saying, "I am here for you too." So that is Tangkhul way of greeting. Okay? We are very delighted to have you guys, husband and wife, Ravi, Evangelist Ravi Abraham, and Wills Amuta, and your team members, your son Prakash and Michael. I don't know whether they are here, John and David. Thank you all for coming all the way from Kanyakumari, Tamil Nadu, to bring God's message, message of Christ Jesus to our people. And also we thank you for how God is using you to bring healing to the sick. In the name of Jesus, our Lord, Prince of Peace and the Physician of Physicians. And we strongly believe whatever happened or has been happening and will continue to happen is through Christ Jesus, through his power, the resurrection power of our Lord Jesus Christ, and the communion and the fellowship of the Holy Spirit is very much working in the life of Brother Ravi and your family. We thank you so much. Ashāmala kachungkha rāmilu. Thāda raikhavai atam chili, ana raikhami atam kasā chili rāzangra jiakha chi mungshungmara ko. Heva shitkasang. Shitkasang eina kharai samphangki kaji ko. Angayā kharā kachungkhala thāda athumwui expectation makapam jang, athumna kahon, kachihān chi makapam. Khiwuivang shitkasang. Shitkasang ya ko. Kha raikhami saikora hi, kapo saikora hi, Varivarana theipingkahai ko. Ana raimira jiakha raimira. Ai honlu jila honra. Ai maraimimara jila lei ko. Ithum phap tāra ko. Rang nathumna arya rai shaida khalei chi, mashaimara majimilu. Doctor bing akachang maningla majimilu. Achi Ravina ungsāda khalei hi apong akhana. Apong akhana chiva Jishu Khrista ajila kharinga Proho Jishu Khrista matakhak kahai ot sāda lei kaji chi shākhi khamida jo. Chieina kharai masamphangmana da ngachang kachat, ning kakatat, malung khavāt, ningai khama, shang khama chi maleimilu, Varivarā chi masāmilu kaji pongai chi kho jo. Saikora hi Varivarāwui pāngli khaleina. Chang, Khristawui pāngli khaleina. Chieina ithumna chili raikhavai kharā chitharan, Varivarā Khrista nawui kaphaning eina vaimilu. Jishu Khristana seihā kasā tamchithei kahai chi, china. Chang, kha saikora hi Khristawui ming tekmatei khavai, maikā khavai ngasāki kajina. Cho arui ishiwui church wui khangachā otsin khuikasā aja hi March wui Sunday khare sāthuda khi sādo, ishi Sunday khare kachāng kachida, kapharā, zimiksho mayon kahai, mayonkida khaleibingwui vang seihā sākhami, kala ishiwui laa chi sāhaojina. Kapaila kapkaoro. Every first Sunday of the month, we wish happy birthday to all the congregation who are celebrating, for example, this month, March birthdays. So some of them have already celebrated. Some will continue to celebrate in the coming days during the month of March. And so those who are celebrating their birthdays this month, March, please stand up. Or who have celebrated, please stand up. Cho. Aya John, March li birthday mayonkahaibing khanganingkāmiro. Oh, mayonkida khaleibing. Oh, so many of them. Anyone? Yes. Well, so we are, this is a translated version of Happy Birthday to You in Tangkhul. So the choir will lead us in singing this happy birthday song in Tangkhul. Cho. Happy birthday. Cho, seihā sāsa. Sokhamiya, reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nana nawui naongarā, March kachāngli kapharā naongarābingli nana okathui hili chihorāda, Proho nawui pāngthem avava sākhavai, angarān angayei sākazat zatkahailaga, nawui kharinwui lungli naomayara naongalāva, achon amei, ava avā, ayi awo sāda, Proho chihokharā athum saikorawui vang ningshi. Athumna birthday kachithāthāna mayonhaira, kachithāthāna aja kachāng peida March kachāng mayonvāhaora. Birthday khamayon mayonkahai chiwui athishurda, athumwui mirinli manglā reikasang, phasā reikasang, kala kathem thangkhamei, mataikasang samphangngasakmilu. Matailāk eina athumli nana chihokharāwui kharin chi athumwui mirinli ungshungshap khavai Varivara ngachonmilu. Athum avavali okpeingasakmilu. Athumwui mirinli katung kakā kayākha ngaphang sālala, Varivara nali yangkāda, Khristawui sāshap pangshap chili chihānda chihānda, khayuiya mirin chili ringshap khavai Varivara nana ngachonmilu, somilu. Athumwui mirin hiva, katam kashi ranu, ot kasā ranu, ngasāmkhui kahai atam ranu, Proho. Ot sāsālaga ara retire sāhaida pamda khalei saikora, athum avāvawui tungli Varivara nana somida, athei khamatheiya mirin, Proho nana ningyāng khaunga mirin kharinga mipur avāva ngasāngasakmilu, somilu. Ithum saikorana Varivara nali athumwui vang sokhami kapoi ngasoda, athumwui mirinwui vang Varivara nali ningshida masotmida, Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Cho ningshinai saikorana kapammilu. Chieina aja hi Manipur Theological College wui seihā kasā zimiksho ko, MTC. Katamnao shākha thumrāda mati leidalei. Chieina Manipur Theological College wui vang ithum seihā sāmisa. Manipurli ina mangwuiakha, khare ishi MBC na yangsangda khaleiya Theological College akhana chang. Chieina seihā sāmisa. Kakhaneli naongalāva akhana porhaidalei, Soyurin Chiphang, awui ot kasā khavā kachivali Varena somida, ungshung khangasak, ngahānkā khami, seihā kasā kachiva athei mathei khangasakwui vang ningkashi. Aruila Varena retsangmi kahai mirinwui lungli okthuivāda, Varewui vang mai kakhangasak naongalāva khangasā khavai awui vang seihā sāmisa. Seihā sāsa. Reikhamataiya, sāshap pangshapna pemting kahaiya Kasā Akhava Vare, nana Proho somida, nana kharin leida semkāmi kahai, sākāmi kahai Manipur Theological College, MBC, Manipur Baptist Convention na yangsangda khaleiya college, nawui worshim, nali otram ngathā khavai semkā kahai worshim hiwui vang Vare nali ningshida masotmida seihā sādalei. Aja MTC wui seihā kasā zimiksho sāthuda, Proho ithum saikorana MTC wui chishutme, principal, kala ali ngarenlaga office li ot sāngarumda khaleiya saikorawui vangla seihā sādalei. Chieina ngasoda katamnao saikorawui vang, Vare ojābingna mathālāk eina nawui kharing kathara tui chi chishutshap khavai kasomilu. Ojābingwui shimkhur, preiva naongarā gahara saikorawui tunglila nawui ngakei khangai sokhami chithāshungmilu. Athumli ot sāngarumda khaleiya office staff members, caretakers bing ranu, yong yongva sāmida khalei miphu kachivawui tungla somilu. Yangsangmida khaleiya principal wui tunglila Vare, nana khamashung khangarong eina thānshap khavaiwui kathem thangkhamei awor chi nana ali thangthang ngarumsangmilu. Awui tungli, preiva naongarāwui tunglila Vare nawui sokhami mahālāk eina tāromilu. Kala chieina ngasoda katamnao saikoranala Proho wuklung ningyāng tongtingda chikatlaga, khamakhuna katamnao avava sāda, shanao mayarnao tamda khalei athum shākha thumrāda mati chi tamngai reoreo, Proho, ningtonglāk eina, lungsānlāk eina tamkhui khavai, kala chiwui athishurda Vare, nali ningyāng tongtingda chikatlaga nawui rao avava sāra da, Proho, thangthang lairik tamkhavai Vare nana somilu. College wui program shim semkasang ranu, library haksang khavai ot sāda khalei ranu, apong kachungkha eina project singkada khalei saikoralila Varena zangmida mangā vāngasakmilu. Proho, sinā lupā darkar sāi, miwui pangshapla darkar sāi, saikora nana mavātngasakmilu. College hiwui vang da sinā lupā ngashaida khaleiyabingwui tunglila Varena somilu. MBC li leida khaleiya kathānabing, kala matailāk eina churches saikora, association bingnala katom theilāk eina college hi katomshap khavai Varewui manglāna kasakmilu, kasomilu kaji ithumwui seihā kasāna. Eina ngasoda MTC wui eina tamkhuilaga Proho, yaokahoma sāzatda khalei, chishutme sāzatda khalei, missionary, evangelist sāda khalei, kala khangateitei apong eina Proho nana shichinda khalei alumni members kachiwui tunglila Vare nana somilu. Athum avāvawui vang ningshiya. Nana nawui khutlai avāva sāda shichinda lei athumli zanmeikharda Proho nali yangkāda otram ngathāshap khavai pangshap milu. Athumwui shimkhurlila Vare nawui ningyāng khumwui sokhami chi tārormilu da alumni saikorawui vangla seihā sāi. Eina ngasoda Vare aja zimiksho ithumwui naongalāva Soirin Chiphangli Vare nana somida, ana nali khangakao kapo saikora nana ngahānkāmida, awui mirinli Proho athei matheida reikasang mirin theikhuida shākhi mida lei kho. Ili Varena somihaira, somida lei. Aruila iwui zatvāda khalei mirinli ali ngavapmeida ot sākhavā eina i Varewui sokhami lungli okthuivākhavai iwui vangla seihā sāmilu da church li Proho porāda khalei, nali ngakaoda khalei, kala nana somikahai saikora shānkhuida nali otsak einala, azak einala church hi sālālāk eina chitheikhami Varena mataimeikharda nana ningshira, nana ningyāngra, nawui sokhami chi awui tungli kala shimkhurwui tungli tārormilu. Ithumwui alungli Proho, nali chanrāda, na khamashung khangaronga sāshap pangshapna pemting kahaiya Prohona da aja ngathor nali rākhorumda khalei mipha kachiwui tungli Vare nawui sokhami chi tāshungmilu. Kachithāthāva nali pohairara. Iwui kakazā raimilu. Iwui kasak, pheisā sinā lupāwui kasak ranu, iwui matheivā khararwui kasak, khangazan, hāng, morei saikora hāngphatda nali ngakaohai saikora Varena ngahānkāmilu. Na sāshap pangshapa Proho lāka kaji theititda, ithumna mikumo mikyan ningphanin eina, wuklung eina phap matāvā sālala, matheivārar sālala, makharui zākhuirar sālala, nali shitkasanga, Khristali yangkāda, Khristawui sāshap pangshap chili ningshailaga kharinga mipha avāva ngasāki ithumli Varena kasomilu. Khangakao saikora Proho nana ngahānkāmida nawui ming tekmatei khavai ngasāranu. Varena na thei, ishi yurwui mirin shongza, Tangkhul Vareshiwui mirin shongza nana katheina. Ithum Vareshi sāda zingkum 123, 24li zatda lei kho Vare. Khanganuiya Vareshi maningluimana. Chieina Vareshi kajiya Khristawui thikashura shi kajina. Khristawui kahāng nganāra, Khristana sālu vālu kajili sāla vāra da mayāda Khristali shitkasangwui vang rakahik khuikahai ithum saikora Khristawui vang kharinga mipha avāva ngasālāka. Varena na ngachonmilu. Yurwui shongzala Varena na zangmida mangā khuingasakmilu. Sangkha zingkum 75 ngararlāk kahaiya Mashunrai hi Proho nana khāngkhuimilu. Ningshi, ithumwui kathānabing, khararnaobing, Nagawui kathānabing, vida zatkahaibing runo, arui reida khaleibing runo, matailāk eina nawui khamashung khangarong, Nagawui mashun makhuili nganinglaga rai ngararrāda khalei, chiwui vang nganingmilaga thānmida khalei Avā T.H. Muivah runo, kala awui azingli ngarenlaga ot sāngarumda khalei, wuklung kathar eina Naga kathānabingna thānmida khalei athumbing saikorawui vang ningshi. Aja ishi Naga yur hithāda leida khalei hi athumwui manga einana. Ithumli khipālikhala machipat khavai, yangrāmi kahai chi aruila Proho nana yangvāmiluishitlu da nali chihānda ngakaoda seihā kasāna. Nawui atamli, nana khamayā atam chili, ithumli Varivara ithumwui mashun chi hina da okathui saikorana theikhavai, Proho, chitheimilu, shākhi sāmilu, milāklu. Ithumwui mashun khipālikha mangapaithuingasakmilu, khangākmilu da nali chihānda ngakaoda seihā kasāna. Saikora hi Jishuwui mingli ningkashi masot khami eina kapo nana khuisangmilākra, makahatlākla. Jishuwui ming tekmatei khavai. Amen. Akha naomeithuida, Varivarana ningyāng khaung kakahao sāngasakngai, chiva ning khangatei iko. Ithum morei phungsera, Jishu mang morei maphungmana. Tao, chieina aja zimiksho, phuthotli nguihaoda ning ngateika da, Okpem Rumthao, Ongtangwui eina, naongalāva ning ngateikhavai rāhaira chieina, naongalāva, Apem, Okpem kachi pammi khanana, ningkada tamkhuimiro, cho. Ning sāro, seihā sāmige. Seihā sāmige. Cho. Cho, ithum seihā sāmise, seihā sāse. Varivara nawui kharing kathara tuili ngarāri kahaina, Isaiah kapi kasang 1wui 18li hānghai, rālu, phaptāda ngazekkhuise. Nawui morei hungshihai sālala, horam thāda, vat thāda kayāngasakra da Prohona ningshitmi kahai. Aja ngathor, Okpem Rumthao nawui naongalāvana, phuthotli Varivara nana kakahao nana ningkachāng kathara shakzat makhuithuda, shimkhurwui sokhamila makhuithuda, Proho i nguihaira da nali ning ngateida lei kho. Church members saikorawui mangāli Varivara nana shāmihaira, awui ning khangatei nana pheomihaira. Nana ngashitmi kahai chiwui athishurda, Khristana krush tungli tākhami, chi malokhami ashee chi manga eina, awui khayon khamāng saikora pheomihaira. Chiwui vang ningshi. Ara, Okpemna awui mirinli ning ngateihaokida, Khristawui thi kashura mapung kaphā, Khristali ningyāng khangasaka naongalāva, preiva akha sāda, Vareshi akha sāda, Khristali thangthang yangkālaga kharinga mirin chi ringshap khavai, khayuiya mirin chi ringshap khavai Varivara nana ngachonmilu, somilu. La church members ithum saikoranala awui vang seihā sāmira, kala katommira, otsak einala. Ithumlila Varivara nana somilu da saikora hi ithumwui vang krush tungli chotchānglāk eina thi malomihailaga kathiwui eina ringlui kahaiya, ringchingda khaleiya, khayuiya, huikhamiya Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Cho, pammilu cho. Arui ngathor ithumli Bible hi Tingshonmungna pāmira. Right after the scripture reading by Tingshonmung, we shall all stand on our feet and sing hymn number 173 to prepare our hearts, and today's speaker, Evangelist Ravi Abraham, will take his time then. Tingshonmungna Bible rāpāmiranu kala chiwui thichangli hanphutna sāda ithumna 173 hi Vareli khayākashi eina nganingkalaga ithum saikorana sārumsa. Arui ngathorwui Bible text pāngarumsa. Isaiah kapikasang 62, tuizā 1 eina haophoklaga 7 eina tangda. Isaiah chapter 62, verses 1 to 7. Zionwui vang I kasāikha mapammara, kala Jerusalemwui vang I mangasāmmara. Awui mashun kahor thāda mashokranglakha eina tangda, kala awui huikhami zarmei kashar matāranglakha, yurbingna nawui mashun otsak theira, kala awungabing saikora nawui tekhamatei theira. Kala Prohowui khamor hokhami aming kathar eina hora. Prohowui pāngmayāli nava khamathāwui wungkuihon sāra, kala nawui Varena mangāli hiyā lukasang ngasāra. Nali horkahai da maholumara, kala nawui ramli ramjo da maholumara. Kala nali ina iwui khamathā ali leida hora. Kala nawui ramli shakzā khavai yuithira, kaje Prohona nali mathāna kala nawui ramli ngarumra. Kala yaronnao akhana kazingva akhali khangakum thāda, nanaongarāna nali shakzāra, kala shakazā mayarana ngalāva chili ningyāng khaunga thāda, nawui Varena nali ningyāng ungra. O Jerusalem, nawui phākho tungli ina khamayona haimira, nashun ngayā pongda athumna kasāikha mapammara, nathumna phaningung khangasak Proho chi khangasām mavaimana. Kala ana Jerusalem masākāranglakha, kala okathuili awui masot mamiranglakha, ana mangasām ngasakmara. Hi Varewui kharinga tuina. Prohowui ngasot mise. For them to see those them. Seihā sāvāhaosa. Ningse chi, seihā sāda. We will pray. We will pray. Seihā sāsa. I'll close your eyes. Thank you, Father. Ningshiya Avā Varivara. Thank you for your begotten Son, Jesus Christ. Nawui naomayara Proho Jishu vang ningshiya. We submit ourselves under your holy hand. Nawui kathara pāngli ithumwui mirin horsangda lei, hamsangda lei. Through your Holy Spirit, Manglā Katharawui manga eina, pangshap eina, who is our helper, comforter, ithumli ngachonkhami, ithumli ningkhangasaka, our teacher, ithumwui tammi, through the wonderful Holy Spirit, matakhak kahai Manglā Katharawui manga eina, speak with us continually. Ithumli matuimilu, matanglākla matuimilu. Spirit of the Lord, Varivarawui Manglā, reveal us. Ithumli chitheimilu. Reveal us the Father heart. Varivarawui wuklung chi ithumli phongmilu, chitheimilu. We want to know the Father's heart. Ithum Varivara nawui wuklung chitheingai. We want to walk in the path of Jesus Christ our Lord. Proho Jishu Khristana zatkahai shongfa chili ithum spingngai. Spirit of the Lord, Varivarawui Manglā, help us. Ithumli ngachonmilu. Lead us continually. Ithumli thānmilu. Because we know you have the great plan for every one of us. Ithumwui vang nana hi phāra kaji theiping kahaina. Take every one of the people higher level to higher level. Ithumli chuimeida, chuimeida, chuimeida kāngasakmilu. These days must be a breakthrough in their life. Ithumwui mirinli Varivara nawui ningkachāng chi shokranu. Those who are waiting for you, nali ngaraida khalei saikorali, those who are waiting for you humbly, nali hamsangda ngaraida khaleibingli, they should fly higher level to higher level. Athum chuimeida yongkāra. Glorious level to glorious level. Chuikhameiya, tekhamateiya mathang chili kāmamānra. What is your plan, that great and great and greater plan they should reach? Hakkhamahā nawui ngarānmi kahai chi, we completely surrender ourselves to your hand, Master. Chi ungshung khavai nali ithum hamsangda lei. Speak with us continually, Lord. Ithumli matuimilu, matanglākla. We submit ourselves under your holy hand. Nawui kathara pāngli ithum horsangda lei. Jesus' name we pray. Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Amen. Everyone say amen. Saikorana amen hāngsa. Please sit down. Thank you. Pammilu, ningshira. Really, I am very happy to be here. I hili nathumli rākhangarum ringphā kachangkhatna. Really, really, I am very happy to be here. Ringphā kachangkhatna nathumli rākhangarum hi. Because our Kanyakumari is that end part. That place to here, almost 4,200 kilometers. Kanyakumari eina hili ungkashung hi 4,200 kilometers na. Thingmati shākhani kilometer tai. Hallelujah. Hallelujah. Our trucks and lorries taking more 12 days to reach here. Ishiwui truck kahak khani chi, zimiksho 12 thang zanga hili ungshung khavai. So this is a wonderful opportunity, I am thinking, preaching the word of God to every part. Varivarana mikahai khamathā atam tanchālāka, awui kharing kathara tui. This is, shākhi sākhavai. This is God's plan. Hi Varivarawui ngarānmi kahai atamna. Today I am here. This is God's plan. Aja ina hili nganingda khalei Varivarana ngarānmi kahai, langchinmi kahai. 100 and 100% God plan. Hi shākhawuili shākha percent Varivarawui ngarānmi kahaina. How I came here? I hili kathāda, how I came here? I hili kathāda ungkhala kaji. How God led me here? Ili Varivarana kathāda thānungkhala kaji. This is amazing. Matakhak kahai. This is amazing. Matakhak kahai. That is our God. Chi Varivarana, ishi, ithumwui Varivara chi, a chi china. That is our God, always will do wonders and miracle. Varivara, ithumwui Varivarava atam kachida tekhamatei, matakhak kahai ho chi sāshona. I really, really, I respect dear man of God, Shakle Pastor. Oh, Pastor li i khayāshi chi ko. Lemsāda. He's a very wonderful man. Ashi ili hānga yong, phap tāmihaoda ya. Really, when I share my testimony to him, when we meet together, Ini khani samkaphang chitharan kala ina iwui mirin shākhi khami chitharan, he hears our testimony. Ana iwui shākhi chi nganai. I saw his heart was burning. Awui wuklung chi chui je. Really, I enjoyed that. I chi ringphai. Then, you know, we came here before 2, 3 years. God did some miracle among your city, in city. Okay, hili zingkum kathum shikhui mamalung hailaga Varivarana matakhak kahai ot ungsai sai. Very wonderful miracles God did here through phone prayer. Chi phone eina kasāna. Varivarana hili kong chi phone wui through eina sāi chi matakhak kahai ot. Especially Thangam Shaisa. Is it? Thangam Shaisa. Yes. Ningmyo. Please stand 1 minute. So, and we were stayed in Nagaland at that time. The engineer name, what is that name? What engineer was that? Huh? Nagaland li. Oh, I know. Lawrence Chamang. So that time we pray from that place to here. Very amazing miracles happened here. Lawrence Chamang Dimapur li pamlaga seihā kasā chi, chieina hili seihā sāungkhami chi matakhak kahai ot shoka. Then this brother Thangam Shaisa and we have the connection. Chiwui eina Thangam-wui eina i khangashik chi haophoka. Very good miracles God did. Matakhak kahai kaphā Varivarawui otsak chi haophoka. That is the link, 2, 3 years before God made the link. Zingkum kathumwui mamangli thāda ngashik kaphok chi leiphok kahai kasāna. See, imagine how God want to do. Phaningyangsa, Varivarana ot kathāda sāngai khala kaji. Hallelujah. Hallelujah. Is we want to do some crusades in Northeast, but you know, God made the way from that, and God connected with this right man of God, and it is all taken this wonderful church. Northeast li achāwui eina hithāda crusade ungsāngai kha, ana ithumli ngashik khamina. Ishi Phungyo pastor kala ithum saikorali hithāda khangashik hi khuirāmina. This type of open ground, we have completed 275 crusades. Ithum open crusade kasā, open air crusade kasā hi 275 sāhaira ji. We went everywhere, in Africa also. Africa la vāhaira. Africa nations, we went like that. Africa Kenya, Uganda, Rwanda, like that, some nations. Kenya, Uganda, Rwanda. But now we want to do some crusades in our northeast area. See how God is opening and connecting the people. This is the work of Holy Spirit. Ara Varivarana ngarānbing lungli ithum Northeast li crusade sāngai, kala hi Varivarana matakhak kahai eina ithumli ngashik ngasaklei. If nowadays you no need to worry, if you want to go to Kanyakumari, if you want to drive Kanyakumari or Kashmir, you keep your car on mobile, na? Mobile, if you put the Google Map, it will go right, left, right, left, you are reached. One mobile app can do this much means, our helper, our comforter, our Holy Spirit, how much he can do wonderful thing in your life. Chieina, ithumwui mobile phone na Google Map sanghairaka, ithumli vāki kaja apamli thānkhavā mi kashap. Chithāda sāshapdalei kha ithumwui Varivara, Manglā Kathara, kayākha chuimei, kashungmeida sāshapra khala phaningyangsa jina. Hallelujah. Hallelujah. Say everyone, hallelujah. Hallelujah. This is amazing, my dear people of God. Our God is living God, existing God, powerful God. Ithumwui Varivarava leida khalei, kala kharinga Varivara, pangshap khaleiya Varivarana. Every part of your life, this God can lead you, guide you, take you higher level. Nawui mirinli Varivarana thānmida, nali chuimei khavai, ana chonmishapa. He is our comforter. Ava ithumli ninglum khangasaka. He is our helper. Ithumli ngachon khami. Our supporter. Ithumli katom khami. The Holy Spirit is your advocate. Manglā Kathara hiva nawui nganingkhamena. The English Bible says he is our advocate. Bible na kahāng, Manglā Kathara nawui nganingkhame. Advocate means not ordinary advocates, world class, powerful advocates. Ichamchamlāk kahai nganingme maningmana kha pangshap khaleiya, kakashunga. The Bible says he is our teacher. Bible na hānga, ava ithumwui tammena. He will lead you. He will lead you the right place through the word of God. He will take you place to place, and he will take you higher level to higher level. Ana nali thānmiki kajina kala chuikhameiya mathang mapham chili ana thānkāmiki kajina. The Christian, we need to believe only one thing, important thing in our life. The Bible says, those who are waiting for God. Ithum Vareshi akha sāda ithumna sāki kaji akha lei. Those who Vareshibing chi Vareli khangarai. You must believe everyone. Nathum atam kachida Everyone, everyone. Ithum saikora. You must believe. Shitsang phalungra Vareli. The Bible says those who are waiting for God. Bible na hānga Vareli ngaraida seihā kasābing. May you are waiting with lot of troubles, disturbance, sadness, sorrows, or with failure, you are waiting for God. Nawui mirinli kachot kachāng kayākha ngaphang sāranu, Vareli ngaraiakha. You are waiting for God. Vareli ngarailu. May you have lot of problem in your life. May you have lots of problem in your life. Nawui mirinli hapkakhano, kakhanang kachot kachāng kachungkha leilapai. Lots of struggles and challenges may you have. Nawui mirinli challenges khangashungki kaji But you are humbly waiting for God. Kha nana Vareli hamsanglaga khangarai chitharan, Bible says you will receive new power. Awui eina Bible na kahāng na pangshap samphangra. New power. Kathara power. New grace, new opportunities. Kathara tanja kala lukhamashan. New successful way. Nali successful, mirinli ungshung khangasak chi Varena samphangsakki. You will receive new power and you will fly like eagle, higher level to higher level. Nawui mirinli khalangwui pangshap thāda, mirin kathar, pangshap kathar samphangda, chuikhamei, chuikhangai, chuikhamei mirin chili ringngasakra. You will fly higher level to higher level. Na chuikhamei mirinli khalang thāda yongkākhangai, yongkāshapra, Vareli ngaraida seihā sāakha, ali pangshap pokhuiakha. When you fly higher level to higher level, chuikhamei apong li yongkā mamānakha, yongkā mamānda. When God is taking you higher level to higher level, Varena nali chuikhameiya maphamli khangkāmikha, all people look you up. Saikorana nali yangkāda, na shākhi khami akha ngasok chi. Hey, what happened for this lady? They are going higher level. Achon hi kathā kahai khala ara, hi chuikhangai chuida kahaira da mibingna yangra jida. What happened for this man, this family? They are flying higher level to higher. Ashi shimkhur, ashi yarkhok hi, ara chuikhangai chuihaira kathā kahai khala. You will fly higher level to higher level. No one stop you. No one can stop you. They want to stop you, but you will fly over everyone. Nali khamkhavai sālala khipānakha makhamrarmara, Varena, nana Vareli ngalaida chuikhamei mathangli yongkakā chitharan, nali khipānakha makhamrarmara. 1,000 people want to stop your success also, they cannot stop. You will fly over everything. Vareli nana ngaraida pangshap samphangda chuikhameiya mathangli kakā chitharan, mi thingthingna kham kachila makhamrarlākmara. With a good opportunity, you will fly. Nali khami kaphā tanja chieina na Varewui sokhami samphangda yongkāki kajina. In the spiritual way, you will fly. Manglāwui eina na paikāki kajina. Your job, your business, through your visa, you will fly. Hey, amazing it will be. Nali paikāshap khavaiwui pangshap chi Varena miki kajina. We must believe my time will come. Ithum shitsang phalungra, iwui atam rāra, Varena khuirāmira kaji ithum shitsang phalungra, Vareli chihānra, chihānra, shitsangra. May you are little one, little one, you must believe, hey, little one become thousand. China, kateonao, bing chi kateowa shitkasang chieina hakkhamei. I am the little one. I am the little one. I kateowanei. May you are like a little one. Na teolāk eina leisāpai. It is written about you in the Bible, the little one become thousand, the small one become a great nation. Chine, kateowa chili Varivarana shichinlaga, kahaka ngalei ngasāngasaka. Kahaka, chuilāk kahaiya ngaleila ngasāngasaka. May you are very little one. Na teolāk eina leidalepai, khangazana akhalapai. You must believe. Na shitsang phalungra. The little one become thousand one day. Kateowa i thangkha mathangkha thingkha khangasā. The small one become great nation one day. Kateowa ngalei chi kahaka ngalei ngasā kaji shitsang phalungra. Who said like that? Who said like that? Khipāna chi hāngkhala? My God said like that. Ili iwui Varivara china chithāda hānga kajine. God said, "I will hasten it in the right time." Ina nali kahaka ngasāngasakra. God will do this type of amazing changes in the right time. Atam kharā chitharan Varivarana ngakhai khangkhai khangachei chi khuirāmiki kajine. Hallelujah. Hallelujah. How many of you believe that? Hallelujah. Can you believe like that? Mashitsangra chi. Can you believe like that? Nathum mashitsangra. Varivarana kateowa nali kahaka ngasāngasakra chi mashitsangra chi. You raise your right hand and say, "Amen." Amen. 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 Hey, you can say boldly, "It is written about me in the Bible." Ithumwui maramli Varivarana awui kharing kathara tuili kapihailei Bible li. In the Bible, it is written about you and me also. Nawui maramli, iwui maramli, Bible li mathālāk eina kapihailei. May you are in the dust and ash heap, it is written about you here. Nali, ili, iwui matangli, nawui matangli hi kapimihailei. God will take the little one from the ash heap, and God will take the small one from the dust and make them with the kings and queens. Kateowa khangazana, aja Varivarana awunga awungva ngasāngasaka. God is wonderful God. Varivara hi tekhamatei Varivarana. He is a real God. Ava akachanga Varivarana. Every minute, every day, we can have the experience with God. Thang kachida Varivara khipākhala kaji ithum theikhuipai, ithumwui mirinli machutkhuipai. In my life, I thought God is very far away from us. Iwui mirinli i phaningsai Varivara ithumwui eina tālāk eina leiya da. Very far away, so many thousand kilometers away, God is, I thought like that. Kilometer thingthing iwui eina tāya da phaningsai i. When I saw the miracles in my life, Kha ina matakhak kahai chi mirinli kathei chitharan, I saw the miracles. I matakhak kahai kachungkha thei. You know, I was the university sportsman, university captain. I university wui matuimei akha sāda, spokesman akha sāda leisai. Our one university has big, big colleges, 105 very big colleges in one university. University akhali 105 college zang kajina. That university, I was the captain. I chiwui captain sāsai. You know, University chiwui captain I was the international sportsman in the university level. I international level eina i khangareowa mi akha sāsai. I got the very good job in the government. I sarkarwui ot khamathā samphanga. I had the business. I business lei mathālāk eina sāsai. Then I want to become a very great politician, very, very great politician. I politician akha sāngaisai, kahaka politician akha sāngaisai. That is what I studied, advocate study. Chiwui vang eina i law tammi, advocate sākhavai. I completed my advocate study. I law tamkhuiya. Because I want to become a great leader. Kachiwui vang khala jiakha i kakashunga, kahaka akhava sākhavai. My wife was a junior college lecturer. Ipreiva junior college wui ojāna, lecturer na. We lived very comfortable, peaceful, lovely, nice life. Ini khaniva ringkaphā mirin chi ringkapaina. We lived very wonderful life. Ini ringkaphā mirin ringsai. But one day, Kha thangkha, one day, thangkha, my good time, I met one evangelist. Ina Varivarawui atam lungli evangelist pao kazata akha samphanga. Through the evangelist, Evangelist chiwui eina. He said, "In the name of Jesus, something happened." He said, "In the name of Jesus, something happened." Ah, I was amazed. Ah. Jishuwui ming singda ana tamkachitheili, kakazā kharai matakhak kahai kashok chi i theilaga matakhak haowa, i maphaningsangrarmana. He said, "In the name of Jesus, that deaf ears are opened." Jishu Khristawui ming kasing manga eina khanā khangkhok chi shomihaoda kashā samphang haowa. Where people came with a lot of pains and disturbance or demonic disturbance also, that man says, "Jesus' name," immediately the people were healed. Athum mi kachungkhana awui mangāli kachot kachāng kakazā eina rāsāda Jishu Khristawui ming singda ana raikhami. I thought, thei. I thought, I machuka. What a great God. Varivara hi kayākha mahākhala kaji. What a great King of kings. Matakhak kahai awungawui awunga chi Varivara lāka kaji. Who is the creator of heaven and earth. Kazingram kala ngalei kasākhavā Varivara. Who has the power over the earth and heaven. He, that Lord is coming with that man within a second. Kazing ngalei kasākhavā Varivara china second akhawui lungli okathuili rālaga matakhak kahai ot rākasā chi, chi phaninglaga i matakhak. God is working with that man like a co-worker. Pao kazata pa chi Varivarana hakmahālāk eina shikachin chi thei. I was amazed. I chi theilaga matakhak haowa. I was amazed. Matakhak haowa. Hey, if we call help for any man, no man coming sometime. But that man crying for God, talking his name, God is immediately answering and working according to that man word. Mi pa chi, pao kazata pa chi, chiwui tui kahāng chi athishurda Varivarana shāmida, awui matakhak kahai chi kasā i matakhak hai. I was amazed. I matakhak hai. I was amazed. Matakhak hai. I saw the subject. I thei kashok chi. I will say very clearly. I was amazed and I was no. China chi awui expression chi matakhak haida hi. Khi sāhaoni khala chi makathei chong. Matakhakna haina. Chānsam kapai makhalei maningmara chong. Oh. Yeah. I was captured. Ili china tukkhui kahai chong, matakhak kahai otsak chi, Varivarawui matakhak kahai otsak chi theilaga ili tukkhui kahai. I was attracted. Ili attract sāngasak kahai. Captured. Ili tuksingkhui kahai chong, matakhak kahai otsak china. I want to be a great leader. Say. I want to be a great leader. Oh, i kahaka akhava akha sāngaisai, kathāna akha sāngaisai. I loved leadership. I kathān kaho hi sāngai. I am under the great leaders. I kathānabingli i kahaowa. But I saw one great leader, Jesus Christ. Kha i chiwui eina hakkhamahā kathāna Jishuli theihaowa. Wow. Yeah. Who did this miracle? I thought. Matakhak kahai ot hi khipāna kasā? This man cannot do anything. Any man cannot do anything. Mi khipānakha Jishuna kasā chi masārarlākmara, matakhak. Mark 16:20 says, Mark 16wui 20na hānga. The people went everywhere and preached the word of God. Mi saikora Jishuna chihoda Varivarawui kharing kathara tui. The people went everywhere and preached the word of God. Varivarawui paokaphā chi hāshok khavai. The Bible says, chivali, apam kachivali vai. The Bible says very clearly, Bible na tharlāk eina hānga. God was with them as a co-worker. Varivarana athumli ngasomi, athum otsak ma kasā. God was with them as a co-worker. Varivarana athumli ngarumda otsakruma. Co-worker. Co-worker. The people, amada, people preach the word of God. Mibingna Varivarawui pao chi hāshoka. And God confirmed the words with the signs and wonders it is written. China, Varivarana awui tui tammibing, tamchitheibing chi, chi Varivarawui matakhak kahai amachut chi shokngasaka. Anyone can preach. Mi saikora matui. But God is confirm their words with the signs and wonders, it is written in the Bible. China, Bible li hāngkahai chi, Varivarāwui kharing kathara tui, tharlāk eina khamatuibing, hākashokabingli Varivarāna matakhak kahai ot sākhavai pangshapna. I don't know this verse that time. I verse hi rida matheisāmana chiwui atamli. But I saw this real life. I was amazed and I was captured. Verse chi akachangli ina mik eina kathei samphangda ili china tukkhuihaowa, ili ningsang ngasakhaowa, ning horsang ngasakhaowa. Then I realized Chieina i phaningkhuiya. Which leadership need for me, which help need for me, whom I need. Ina darkar kasā, kathāna, kakashunga kathāna sā kajiakha, khipākhala kaji i kathei samphanga. You know, I immediately, very quickly, I want to resign my government job. I want to left my business and everything, political advocate. Shh, like that. Ina okathui ning phaning eina sāngai kasā saikora, politician sāngai kasā, kashāng kharei sāngai kasā saikora chi, Khrista khipākhala kaji kathei eina i horhaowa. I did not ask God, "What can I do? What can I do? What can I do?" No, no. I throw out everything. I want to follow Him alone. I Varivarāli khikha khangahān masāngnaomana, i horserhailaga ali shurra. Because that much real God He is. Varivarāva chiyākha akachangana kaji ithumli sāchithei. My wife saw my changes. Ipreivana iwui khangachei chi. My wife, Amudha, she's here. He saw my changes. Ithumli ngarumda khalei ipreiva Amudhana iwui mirinli khangachei kharā chi theihaowa. My characters changed. Iwui acham aram ngacheihaowa. My lifestyle totally changed. Iwui mirin ngacheichao ngacheihaowa. My speaking style 100% changed. Iwui tui matui chānhan rāhan 100% ngacheihaowa. My desire, my thought, my ambition, everything changed. Iwui sākhangai, iwui kaphaning saikora ngacheihaowa. I was lived like a cunning dog. Always day and night, day and night, I will run, run for government job, for business, for advocate, for politician. Run, run, run. But one day, stop. Thang kachida i sāfa thāda, government job wui vang, politician sākhavai, okathuiwui, business, leikharon sākhavai i yongshang yongda sāda leisai, ngahom zatsai kha, ngacheihaowa thangkha. Phaptai jang, i awui sādam sāda paida. Ngachei thong chithāda paithuihao jina ai. Chak thakda yong, jet fighter. Jet fighter thāda jang, paiung paiva sāpaihao jina. This is salvation. This is salvation. Chi huikhami, Varivarāwui huikhami kaji chi china. This is salvation. Chi Varivarāwui huikhamina. Hallelujah. Hallelujah. I saw this reality of Jesus our Lord. Ina Jishu hi akachangana kaji theihaowa. My life was changed completely. Iwui wuklung ngacheimihaowa. Completely. Ngacheichaomihaowa. My eye was beautiful and holy. My eyes was changed, beautiful. Dirty eyes was become holy, yeah. Iwui amik khamakhao amik chi tharmathengmihaowa. Dirty heart was become holy. Iwui wuklung khamakhao chila tharmihaowa. My wife saw this, thought, "Ah, how this man changed? How this man changed?" Ipreivana, "Yo, kathāda mayar hi ngacheihai khala?" Then one day she asked me, "What can I do, my job?" she asked me. Ana ngahāna, "Ara iwui ot hi kathāoshi?" I said, "What you must do, you know." Nana khi sāra khala chi na thei. He said like that, I said like that. Ana chithāda hānga. "You know what you must do." Nana katheina, nawui sākhangai chi sālu. He said, "I want to resign my job." Chieina ana hānga, "I, iwui otpam chihaora." I said, "Immediately resign." Thaklāk eina sāhaora jiya. Agahara yo. This is 2-3 minutes decision. Minute khani kathum tuimana chi, decision chi. Because Khiwuivang khala jiakha, our God is that much great God. Hakkhamahā Varivara chi, ithumwui Varivara chieina chithāda shokna. He's a wonderful God. Ava matakhak kahaiya. First of all, wherever you are working, work for God truthfully. Nana sāda khalei otpam kachivali, ana chipamkahai otpamli na mashungrik eina ali otram ngathālu awui vang. Worship God truthfully. Varivarali khamashung eina khorumlu. Be humble in the church. Be humble in the church. Oh, church li jiakha ngahuiri hailu. Be humble, be humble, be humble in the church. Church li ngahuiri kahaiya member avā sālu. Humble people, God will exalt them. Ngahuiri kahaibingli Varivarana khangkāre, chuingasakre. Upon the humble people, the grace of God will rest upon them. Ngahuiri kahai mibingwui ashang alungli Varivarawui lukhamashan pemthuda samphangre. God's eyesight of always upon the humble people. Varivarana ningyāng khaung mibing chi khipākhala jiakha ngahuiri kahaiya. In the church, don't be proud. Don't be proud. Church lungli malāngsopaimana. The God is against, enemy for proud people. Lāngkasobingli Varivarana mamayāmana. You know, I was a church secretary, like our secretary is there, no? I church secretary sāsai, ishi ashong thāda. Selected in the, like a deacon. Among the deacon, we will select one secretary. Deacon wui lungli secretary hi kapang. Here like that? Here different. It's a little different. Our place among the deacons, one become a secretary. Ishiwui church hiva deacon wui ngachaili secretary kapang. I was a secretary. I secretary sāsai. We built, you know, 100 feet one tower for in church. Tower na 100 feet kachui semmi ji. I work in the church very carefully, very diligently. I church wui vang ningsanglāk eina, ning masinglāk eina chikatlaga ot sāi. Now God, people are looking me and they are amazing. How God is using Ravi Abraham like that? How God is using Ravi Abraham flying everywhere and preaching the gospel, the very big, huge crowd everywhere coming in Orissa, Maharashtra, and every Chhattisgarh, Andhra, Telangana, even Kerala. Hey, people are coming like that. How? They are amazing. But I know in the church, I was very humble. China. Ina ngahuiri eina church li otram khangatha̱wui vang, Varivarana ili India li, Andhra Pradesh, apam apamli ili hakmahālāk eina evangelist akha sāda shichinna. Chi khiwuivang khala jiakha ina ngahuiri eina Varivarali church li otram khangatha̱wui vang. I worked in the church very carefully. I church li careful sālāk eina, ning masinglāk eina. My small stage too, I was very humble and, because very big, very good sportsman and fun boy and boy. But in the church, I was very humble. Church jiakha iva ngahuiri eina, ning shalāk eina, ning masinglāk eina otram thui. I involved all the activities very carefully, sincerely. I tharlāk eina church wui ot kasā khavā kachivali i zanga. In the church activities, I was very careful and I was very, very sincere. I wuklung tharlāk eina, ning shalāk eina, ning masinglāk eina church li otram ngathui. You know, our God's eyes are upon His people always. Varivarawui mibingna yanga. God's eyes are always upon His people. Varivarana ili yanga. Kathāda otram ngathuili khala kaji. The Bible says, God says, "I search and search and find out one man, his name is David, his heart is loyal for me." Varivarana miphai. Ana shichinkhavai miphai. Chi khipākhala jiakha Bible li David, wuklung kathara. God is searching the people. Varivarana miphāda lei kho, mi yangda lei kho. God is searching you and everyone. Mi saikorali yangda lei kho, phāda lei kho. You know, that humbleness, the diligently, I loved God and I worked hard in my little, little ways. God looked, God take me the another position. Ithumna kateorila, wuklung tharlāk eina, ning shalāk eina, ning masinglāk eina ot sāakha Varivarana ningyāngda ithumli chuikhameiya ngaphamli khangkāmi. Please, whatever in your hand, whatever opportunity in your hand, because of God's sake, do perfectly, diligently, faithfully. China, Varivarana ningchāng nali mikahaiya ot kateo kahak rapai, ningsanglāk eina, wuklung tharlāk eina, ningtonglāk eina singkhuilaga ali otram ngathāra. The right time. The right time, God will take you the small place to higher place. Atam kharā chitharan, Varivarawui atam kharā chitharan, kateowa chili chuilāk eina khuikākhavai. In the church, my young age, I nganuilakha church li. Among my friends, I was a sportsman. I got very earlier government job. Very 23rd of my age, I got government, government called me and gave me the job. Iva nganuilakha, i khangareowa mi akhana, kala government otla thaklāk eina samphanga. Iliva hokhuilaga ot chi mi. Government called me and gave me the government job. China iva khangareowa mi akha sāthuihaokida government ili ot mingaida hokhuilaga mingai. Good life. But in the church, Kha church liva, church, some function, the feast, some feast, all people feast. That time every people do serve some, they want to serve something. Yeah, but church wui, the more kasong lei jao, yarui kakazip. Mi katongkhana kateoteo ot sāki kaji lei, ichichāwui shuk lei, otram ngathākhavai. Some boys will give the sweet or chicken or mutton, they want to serve, no? But I will take the waste cloth and I will clean all the benches, all the benches, always. Mibingna kashak kazā khayao chi sāi, kha iva, ana kapangkakhui, ina kapangkakhui iva sākhamathā. Bench kathā sākhamathā. Khamakhao khala chi sāi. All the waste I will clean. Khamakhao saikora chi i sāmathāi. All the function time I will wear new dress, pakka new dress, and I will go with full makeup. Young man, no? Young man, full makeup and very nice dress, new dress, and very gently I will go and I will serve like that, no? I will clean all the waste and everything. I sari saksak saksak kala church vāra kala khamakhao saikora i sāmathāi. That is not acting. That is not acting. Chi sākharek maningmana. That is not acting, not showing. Chi kathei maningmana. That is my attitude and my character. Chi iwui wuklung eina kashok iwui acham aram asak avātna. Because my young age, I know him. Kajiwui vang khala jiakha i Varivarali nganuilakha eina kathei samphanga. Something I know about him. Ina awui maramli kathei. He is the great Son of God, Messiah. But sometimes you see, "Hey, hey, where is he? He's missing." Proho Jishu Khrista Varivarawui naomayara matakhak kahai. Ithum marakhareva matheimana, kachida leikhala da yong. Ayar eina sā chi kahāng rao chi. Phap matāranglakha rao chi teo. Are you here? Phap tāi yang. Wuklung eina ayarli rā otsak kasā chi kahāngna. He is the servant master. China. Jishuna tamchithei kahaina. Wuklung eina otram ngathalaga kathāna akhavāda sāya. He came in the world to serve the people, those who are needy, those who are poor. Kachām khangaibingwui vang otram ngathakhavai Proho Jishu rāi. Chi i chi kasāna jina. Yesterday, I was up to 1 o'clock in the stage and prayed for the people. Angayā i pung 1 eina tangda kakazābingwui vang seihā sāmi. Even people are there, I will pray for them up to 3 o'clock also. Mi leishi jiva i pung 3 mashungda rā seihā sāmishapa. How? Kathāda? Because I know about our master. Ili thānkhami Akhava Proho Jishuli thei. Say amen. Amen. Loudly say amen. Amen. So please, the spiritual life is wonderful life. Live with Jesus, walk with Jesus, led by the Spirit of Holy Spirit. Ithumwui mirin hi Proho Jishu Khrista thāda kharing, Manglāna thānkhami mirin chi, manglārin chi chiko, ithum Vareshi mirin chi chiko. The people asked me, my friends and my relatives asked, "Hey, you resign your job, your business, and you left everything. Your wife also left the job. What you will eat?" The people asked. Mina rā shimkhurna rā, nawui ot rā, na horai, na preivara ot horai, nani khi zāura? I said to them, Ina ngahānkai. What food the kings will eat, the same food I will eat. Iwui awunga Prohona kazā, kashak kazā chi i zāra. Because Khiwuivang khala jiakha, I am with the King of Kings. Khiwuivang khala jiakha i awungawui awungali What he will eat, I will eat that with him. Ana kazā chi i ali zārumra. You left everything and I went immediately for Orissa. I resigned my job and went for Orissa. That riot time, when the Orissa, big riot, whole Orissa riot time, no? Violence. That time only God sent me there. Chitharan atamli Orissa khonzālāk eina leisai, i ngalāngda Orissali vāhaowa. That time the Orissa, the people who are in the relief camp, 14 relief camp, the people lived. That time God told me, "Go there." That time, very time, "Go there." Relief camp tharāda mati leisā, lot marākta kahai atam chili Varivarana ili chili vālu da kasoi. So, you know, my dear people of God, we can walk with Jesus. Ithum Khristali ngayurda zatpai. You know, you and Christ can be one, the Bible says. Na eina Khrista akha sāda zatrumpai, okthuirumpai, Bible na kahāng athishurda. Isaiah said about God, "God is with us, his name is Emmanuel." Ava ithumli ngasomida khaleiya Prohona, Proho Jishu. God is with us. The Old Testament prophet says God is with us. But Paul says the new covenant, God is not only with us, God is in us. Old Testament li Varivara ithumli ngasomi. Kha New Testament liva Varivarava ithumwui lungli lei, nawui wuklungli rāringhaira. Paul says, "I am not living, Jesus is living in me." Ina ringda khalei mirin hiva ina kharing maningmana kha Proho Jishu Khristana ili ringda khaleina da Paulna hānga. Now he is a spirit. God is spirit. Proho Varivara hiva manglāna. The Bible says God is spirit, you cannot see. Bible na hānga, Varivarava manglāna, ithumna mik eina matheimana. But you can have the experience. Kha ali ithum theikhuipai. His spirit can lead you, guide you, guard you, protect you. Awui manglāna nana Proho Jishu Khristali khuisanghaoda awui manglāna nali thānmira, nali ngachonmira. You know, we are going Orissa, Maharashtra, the people will ask, "Hey, very dangerous time, the Prime Minister and the party, BJP, this, that, many people are there. How you are going up to Kashmir, Ravi Abraham?" I said, "I am not going. Who is taking me? Who is coming with me? Coming with me? Who is in me? He will protect me." Ina vāki kaji Kashmir li runo, ili ngasomida khalei Proho Varivara china thānvāmi kajina. Ana vālu kaji chili i vāki kajina. He tell everyone, "He is with me." Ringda khaleiya kharinga Proho Varivara chi ili, He is in me. Iwui lungli ringda khalei. He is in me. Iwui lungli ringda khalei. Can you believe God is want to dwell in your heart? Na Proho Varivarana nawui wuklungli zangpamkhangai china mashitsangdo. Our heart is a dwelling place of the Most High God. Ithumwui wuklung hiva Kasā Akhava, kachuiya Varivarana pamkhavai, ngasāmkhavaina. He can sit your heart, your heart can be his throne. Nawui wuklung hi Varivarana pamkhavai sāthuihaoda, awui ngasākhavaina, awui ngasāki kaji. In your heart, he can sit like a king of kings. In your heart, he can sit like a king of kings, like in the throne. Chieina wungpamkhongli awungawui awunga Proho chi nawui wuklungli pampai. Church is the body of Christ. Church hiva Varivarawui asāna. You are not sitting in the benches. Nathumna pamda khalei bench li kapam maningmana. No, no, you are not connected with the benches or in the building. You are connected with the body of Christ. You are connected. Nathumna pamda khaleiva Jishu Khristali ngashikhaoda, chieina pamda khaleina, shim hina maningmana, bench hina maningmana. You are connected with the body of Christ. Khristali khangashik khalei, ngarumda khalei. You and Christ body one. Na kala Khristawui asā chi akhana. You and Christ body is one. Na kala Khristawui asā chi akhana. The Bible says you are the members of his body. Bible na kahāng na Proho Jishu Khristawui asā kaina. Your hand is God's hand. Nawui pāng chi Varivarāwui pāng. Your mouth is God's mouth. Varivarāwui khamorna, nawui khamor chi. What God want to do in the earth, He want to do through you. Okathuili Varivarāna sāngai chi nali shichinlaga sāki kajina. The Bible says we are connected with the body of Christ. Body is the church. If you are connected properly, if you are connected properly with the body of Christ, you know what immunity power God has, the same immunity power you have. China, nathum Khristawui sākai avava sāda khangashik leihaoda, Varivarāna nali sāngai vāngai chi, Khristali kazang mangaina okathuili ringlaga na sāshapa. If you are connected with the body of Christ properly, what power he has, same power he will give you, he will do through you. Varivarāwui pangshap chi, nana Prohowui asākai avava sāda nawuili leipai. Kala ana sāngasakngai chi na sāshapki kajina okathuili. When you are born again, when you are accepted Jesus Christ as your real Savior and you are a lover of your soul, if you are accepted means you are new creation. China, Khristali nana shitsangda nawui huikhamiya nada khuisanghaiakha, na mithar onngaina. You are become a amazing, amazing personality. Na matakhak kahaiya mi ngasāhaoki kajina. Akachanga khangachei chili kahāngna chi. Your life will be changed. Character, attitude, thought, desire will be changed. Nawui acham aram, asak avat saikora, ningphum ningai saikora, khangachei kaho chi rāhaora. Hallelujah. Hallelujah. How many of you happy? Raise your right hand and say amen. Ringphā eina saikora pāng khangkāsa. Say amen. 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 Holy Spirit is the Spirit of the Lord. Manglā Kathara, Varivarāwui eina kharā Manglā Kathara. Holy Spirit is the Spirit of the Lord. Varivarāwui manglāna. He can, other people will amaze, "Hey, how you went to Kenya, Uganda, Rwanda, African countries, Ravi Abraham, who supported you? How much money you have? America supported or London supported? How you are acting? This all works." No support. We have no FCRA, we have no connection with any foreign country. Really, really, really no. But we started with our own money. We sold our own properties one by one, one by one. I cannot say lie. One by one, it throughout. But God is so faithful. Whatever we do for gospel, the Bible says many places He will return back 100 times. China, ana kahāng mina phaninga. Kathāda Africa li nana hiran kahaina vāra, khipāna nali, nachonli, khipāna sinā lupā eina katomli. Kha Varivarāna hāngngai, ana, nana mi, ana henmeikharda mira kaji, ngashitmi kahai. Kala iwui ministry hiva, mi khipānakha, hithāda katomra kaji maning kha Varivarāna katommida khaleina. Ministry hi iwui lan, sinā lupā lan, i khalattawui shimkhurwui, yorlaga, chigatlaga, ministry hi sāda khaleina kajina va, ana hāngda khalei. We will go place to place. Apam apamli khavā chitharan. Diesel is there or not? Diesel, vehicle diesel, or money is there or not? We don't bother about that. Kayākha zangra, thao luno khavāt, mungshung makshung kayākha zangra, i chiwui vang matheimimana. Because He is the provider. Chiwui vang sā jiakha, Varivarāna Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. You know, really, Khamiya. He will lead you amazing way. Ana matakhak eina thānmi, khamira ana matakhak eina mi. We can say hundreds of stories, wonderful stories, how God's led us the right way, the right place. Khararchan kachungkha lei Varivarāna khamashung khangarong eina thānmi kahai, yangmi kahai. Khararchan kachungkha lei. Don't worry about money. Pheisā vang makhananglu. Don't worry about your strength or knowledge or your position. Don't worry about money or goods or any worldly things, because the Creator won't be with you. The Creator is with us. He is the maker of money, silver and gold. Sinā lupā, kashan kachon, kashat kazāwui vang mangangalu. Okathui otwui vang mangangalu. Ithumwui Proho Varivarana mavāt ngasaklākmara. You, ngarānmira. You don't have anything also. Nathum shimli khikha maleisālapai. You don't have anything also. Khikhala maleisālapai. If you lost everything also, nawui ot shimānserhaisālala, don't lose him. Varivarali mashimānserhailu. Don't lose him. Ali nawui eina mashimānngasak. Don't leave him. Ali machihoialu. Hey, nothing. You are completely nothing also, zero also. Na khikha maleisālākrala. He can take one man from zero level to hero level. Mi akhali ana zero level wui eina kachuiya 100 level li kāngasakki. Zero to hero. Aye. 0 to 100, huh? Or 1000? How many? Zero to hero. Oh, zero to hero, Jermo. Zero level to hero level. Zero level to hero level. Never lose him. Ali mashimānhailu, awui eina matāthuilu, ali machihoilu. How we can live with him, walk with him, sir? Ali kathāda ngavaplāk eina zatra, zatrumra? Live according to the word of God. Varivarawui kharing kathara tui athishurda ringlu. Live according to the word of God. Varivarawui kharing kathara tui athishurda ringlu. Walk according to the word of God. Thangthang nawui mirin Bible li pheisin sālaga ringlu. Whatever your situation, speak according to the word of God. Nawui mirinli khikha khikha phipam shokrala, Varivarawui kharing kathara tui chi matuilu. If you got anger, according to the word of God, you can get anger, no? Na malung vātkahai chitharan, Varivarawui kharing kathara tuina khi hāngtamchithei chi mamalailu. If you are walking according to the word, if you are walking according to the word, hey, all the situation you are walking according to the word, you are walking with God. Atam kachida Varivarawui kharing kathara tuili pheisin sālaga ringlu kaji. Do you want to walk with God? Varivarali ngarumlaga ringrumngaira? Walk according to the word of God. Nana Varivarali ringrumka jiakha awui kharing kathara tuili pheisin sālaga ringlu. How one wife should live good life, it is written here. Kathāda preivangarā, kaphā preivangarā sāra khala hili kapihailei. How one daughter-in-law should live, mother-in-law should live, how father should live, how children should live, everything written here very clearly. Walk according to the word of God. You will walk with God. You can walk with God. If you are walking with God, by sometimes you will struggle, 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 but right time you will fly. Preiva kasāda, avāva kasāda, naomayara naongalāva kasāda, arihā, arihā kasāda, kathāda okthuira, ringrumra, ringra jiakha, Varivarawui kharing kathara tui hili pheisin sāda ring. Jiakha Varivarana nali kachuiya mirin chili ringngasakra, sokhami samphangra kajina. Never lose God. Varivarali mashimānhailākalu, Varivarawui eina. You can lose everything. You can lose. Ot saikora na shimānhaisālala, nawui eina khuithuihaisālala. Never lose God. Varivarali mamalailākalu. Waiting upon the Lord. Atam chida Varivarali kaoda, hamsangda seihā sālu. My mother-in-law, my mother-in-law like a devil. Huh? Don't speak like that. Ya, ishāni masāpaimana jam. Ani rāwui bakaphā mahāngrākalu jina. I don't like my mother-in-law. Ishāni maningshā maleishimana maji. Hey, I'm hating my father-in-law, or I'm hating my sister. Hey, don't live like that. Ishāvāli, ishā izarli maleishimana. Don't lose him. Ningchai machilākalu. Don't lose in God. Varivarali. Don't lose in God. Varivarawui eina matāthuilu. Varivarali mamalailu. My father is, I don't like my father. Never speak like that. Ishāvāli i maleishimana. Obey, obey, obey. You don't have nothing also. Na khikha maleisālala. If you don't have nothing also, na khikha maleisālala. Through one small stone, one young man succeed the great kingship. Small stone, he defeated Goliath. Davidna lungguinao, kateo lunggui chieina Goliathli sāthatlaga awunga Varivarana ngasāngasaka. Small stone. Kateo lungguinao chi. One young man, faithful man for God. Ava Varivarali ning katonga. No money, no power, no authority. Small stone, like a faith. Lunggui kateonao chieina Goliathli sāthata. Khiwuivang Varivarali ningtongda shitkasang. Through the small stone, ordinary person become a international person. Kateowa lunggui chi, chi Varivarana shichinkahaina zero eina hero onhaowa. Through the small stone, shepherd boy. No, no, cows, no, no, sheep, no? Yeah, sheep. Shepherd boy. Hey, David, how it was happened for you? Oh, through the small stone, everything happened for me. Davidli ngahāna yong, kathāda zāda shokhaokhala ji, kha Varivarali shitsanghaoda, ana lunggui kateonao chi shichinlaga, kahaka mi ngasāhaowa. I need money, I need weapon, I need this, I need power. No, no, small stone. Finish everything. Chieina chi, phaptāhaira. Phaptāda maningla Davidna khi darkar sāda chang, awungawui rai sāri chiya darkar sāra. Chi kahāngna, masāmana kha, Varivarali zangkahai tharan, kateowa lunggui chi, china hakmahāmei kharao da. The Joseph was very humble, very humble, very humble. Josephva ngahuiri kahaiya. He hated sin. Morei ningkachai. He did not argue with his brothers. He did not curse his brothers. Awui achinā ngarāli a makhonshimana, maningkachaimana. He was patiently waited for God always, even in the prison also. He keep quiet and he was very humble and gentle. Prison to the palace. Chieina, ava Varivarali ngarai. Hona, khamashung, Varivarana sāngasakngai chi sāi. Varivarana ali kachui phami khangkāna. Joseph, Joseph. How many of you now believing this? Your life, God will do amazing thing because He is true God. Akachanga Varivara china nali kayākha hakmahāda shichinra khala china mashitsangdo. He is with you. A nali ngarummida lei kho, ngasomida lei kho. He never leave you. A nali mahorailākmana. He never forsake you. Nali mahorailākmana ava. Maybe you can forsake him. Nana ali horaisālala. Through your speaking, through your character, you can forsake him. Nawui acham aram, tui matui chānhāna eina ali horaisālala. He never leave you nor forsake you. Nali mahoraimana, manothailākmana. If you are waiting for God humbly with the word of God, Varivarali nana nganāda awui kharing kathara tui chili pheisin sālaga ringakha. If you are humble in the salvation, humble in the eyesight of God, your time will come. When the Holy Spirit will come upon you, you will receive new power. You will fly higher level to higher level. In Jerusalem, Judea, Samaria, every part of the world, you can be a testimony for God. Varivarali nana hamsanglaga, nawui huikhuikahai mirin, huimikahai mirin chi, ali yangkālaga kharing chitharan, nana khavāva apam kachivali, na chuilāk eina, mashonshei eina okthuipai. China chi. Humbly live. First of all, live in the church very humbly. Church lungli, ngahuiri eina Jishu Khristana kharing chithāda ring. In the house, very humbly. Shimlila, shimkhurlila, chingri eina. In your working place, in your house, very humbly and diligently, truthfully. Otpamli, shimli, church li, kazat kachivali, ngahuiri eina Khristawui thāda ringlu. Jesus never leave you. Jishu nali mahorailākmara. He is the King of Kings. Ava awungawui awungana Proho Jishu. He is the King of Kings. Ava awungawui awungana. The right time. Atam kachā. If you are living like that, Joseph or Daniel, or if you are living like a David, like that, any situation, the right time, he will take you and exalt you. Mirinwui katung kakā, li, Joseph thāda, David thāda, Daniel thāda, Varivarāli ngavaplāk eina ringakha, nawui mirin Varivarāna chuikhamei mathang chili khangkāmira. You definitely, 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 you will fly higher level to higher level. Makahatlākla na mathang chuimei khangai chuimeida Varivarāna paikāngasakki kajina, yongkāngasakki kajina, kharang thāda. Say amen. Amen. Say loudly, amen. Amen. Please close your eyes. Small prayer. Mipilo, seihā sāsa. Everyone ask to God. God, lead me through your Holy Spirit. Varivarā manglāna thānmilu. God, lead me through your Holy Spirit. Proho Varivarā nawui manglā china ili Continually, continually. Thang kachida. Continually. Thang kachida. Walk with me, Lord. Ili ngayur zatmilu. I want to be with you, Lord. Say, I want to live with you, Lord. I nawuili shiklāk eina, ngavaplāk eina. You are my comforter, my helper. Say everyone, you are my comforter. Na ili ninglum khangasakana, Proho. You are my helper. Na ili ngachonmina. Today, Aja. Today too, I want to go higher dimension love with you. I nali leishimei kharda aja okthuingai. Today too, I decided to live very faithful life and very loyal life with Jesus Christ. Nali hamsangda ningtonglāk eina nali okthuingai, nali shungai. Lord, change my total life. Ili tongkora ngacheingasakmilu. I want to surrender totally. I nali hamsanglāka. Lead me with your Holy Spirit and the Word of God. Manglāna thānkhami, kala nawui kharing katharan tuina tamkachithei chiwui athishurda i ring. I want to fly higher level to higher level. Ina chuikhameiya mirin chili ringngai. I surrender myself, Lord. I nali hamsangda. Thank you, Father, for your begotten Son, Jesus Christ. Proho Jishu Khrista nawui naomayarwui vang ina You blessed your people. Ili ithum mibingli sokhamiwui vang ningshi. This is a great opportunity. You send your messenger for us. Hi atam kachā tanjālāka, nana paokaphā hāshok khavai nawui rao chihokharā. Thank you for this wonderful crusade and Peace Prayer Festival. Aja Manipur Peace Prayer Festival kala Gospel Healing Crusade hiwui vang Varivarā ningshi. Today the last day. Aja zimiksho hina khanaowa zimikshona. The mission ground. Mission ground li sāra. Must fill with your presence. Nana ithumli rāngarummilu. Fill with your presence, power. Nana rāngarummilu nawui pangshap eina. Every lives must be transformed. Mi saikora rāda khangachei mirin chi rāmazatranu. Our Ukhrul, this wonderful place, it must be blessed, blessed, blessed by the love and grace of God. Varivarā nawui lukhamashan leikashi china Ukhrul kaho khamathā apam hi chipemhaoranu. The first missionary came. You sent your first messenger to here. Nana chihohung missionary khare chi Ukhrul hili rāzanga. The land we are standing here. Ithumna nganingda khaleiya. How much you have great desire for Ukhrul, you send your first missionary, the messenger to here. Ningshi Varivarā nana khare missionary chihongkhami chiwui vang nawui paophok. Today, today, Aja. Our dearly beloved brothers and sisters, they should go higher level, higher level, glory to glory. Ichinā ngarā, izarā ngarā, aja zimiksho hi Proho nali hamsanghaoda, nawui thānkhami, nawui kharing kathara tui chili pheisin sālaga kharingwui vang, chuikhameiya, chuikhameiya mirin chili ithum avavali ringngasakmilu, Proho Jishu. Jesus' glorious name we pray, Father God. Proho Jishu Khristawui tekhamatei ming chili, Proho nali seihā kasāna. Amen. Amen. Say everyone, amen. Amen. Thank you very much. Ningshinaira. Thank you, Deacon sir. Thank you, Deacon saikora. ithum saikorawui vang sokhamiya atam ngasālākda leira kaji shitkasang leiya. Thank you for the blessings, Speaker Sir. May God bless you. May God continue to use you, your team, your family in the days and years to come to bring maximum number of people to God. Ara ithumna kachigat thuikhavai sāsa, chieina kachigatnawui vang choirna thānlaga 285 hi sārumsa, kala hiwui kachigat seihā hi Khuira Shangmaso Luikham ana sāmiranu. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashina chānjingai. Ithum Kasā Akhava Avā Varivara, ningshi, mikumo ithumli. Nana okathuiya apam hili, awon thāda atam kashina kharā okthui ngasaklaga, ithumli ringkhavai, zākhavai, mangkhavai, shichinkhavai, sinā lupā lan, sikhei lan ayur, kala ithumli thina raha, hanthing hanna, ayur kachungkha eina somida, ringphālāk eina okthui ngasaka. Sokhami saikora chi ithum shānkhuilaga, Avā Varivara, nana khamina da nawui sharuk teomeikha chikatsang kali, chikatkahaiya lan hi teolāka, kha nana khuimida sokhami lan masāngasakmilu. Sokhami somikahaiya lan hi singmida, angarān angayei, angayei angayā sāmida khalei avānao azarā athumwui tungli nana ngakhai khangkahaiya, kazingramwui thangmet sokhami chi sāshungmida, lan hi eina shimānkahaiya manglā, kali ung, kali vāra khala da matheila, mazatda khaleiya yaonao tarākha vākhuishap khavai khangachon milu da, ithumli ngatangkhamiya nawui naomayara Proho Jishu Khristawui ming singlaga, Avāva pammi, ngazanlāk eina seihā sāda lei. Lumsangda kami. Amen. Ishiwui ushers bing, choir bing, kala program li apong ngateiteida shuruk khuimikahai, khuimikida khalei nathum saikorali ningshire. Rāzang kahaiya saikora ithumwui vang Varewui sokhami chi ngasāranu, tāshungmiranu. Ara ithumna ngachang sangpai khavai, kupkasangwui laa sāda khokharum laali 551, ithumna Vareli khayākashi eina nganingkalaga sārumsa. Kala hiwui kupkasangwui seihā hi Reverend Zaklei Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church, ana rāsāmiranu. Ithum saikorana nganingkalaga 551 hi sārumsa. Arui ishi Tangkhul Baptist Gospel 125, khamayonwui, April 4 eina thuilaga chishat eina tangda khamayonwui program kayākha hāngngai ko. Yaruina kashina khuihaira kha kakhāngmilu. Kala hi ithumwui Quinquennial Fellowship da khani hi ngarumda sāki kajina. Ithum hi khamahaiya thotli zangkahai ko. Chieina saikorana kharāzangmiserlu. Saikorana rāzangmiser khavai, phasā kaphā, kangsingrian zangser khavai ithum seihā sādalei. Hili kachikathābingna ishiwui program ara shokhaokida makhamayā lei jina. Chief Minister, MP kala MLA li kahowui vang, program hi kasangwui vang. Kha Vareshibing, ithum phaptāki kaji ko. Arui arui Chief Minister Biren hi mei Vareshi maning ithum thei. Kha khiwui vang eina kaho? Biblical sā ko. Cultural Day. Saturday thangon, tarik 6 thangon kahona, Cultural Day. Ithum chithangon, ithumwui ngashan, pheichak, haola, sālaga Jessami, khu, Delhi Baptist Church, Jessami Baptist Church na sāra khani chi kapangkhuida leina. Thangon talent lemmet kachungkha rāsā chitheira ko. Sipu khonglaga laa sālaga jong, laa sākahaina, ishi Tangkhulnao yurli Varivarana sonikahai. Chila chitheira de. Chithangon chi greetings mikhavai kahona ali. Khiwui vang eina ho? Manipurwui avāva arui nana ningchāngrapai, maningchāngrapai, aphālapai, shilapai, avāva Chief Minister chi a de. Ana chuimeithui kaje, akhava de, akui de. Chieina ithum Vareshi, mavareshibingluna, Vareshibingluna otram, education samkaphang hi, hi khipāwui eina, khipāwui ngaleili? Hunphun ngaleiwui eina haophok ara Manipur katongkha Western education samkaphang hi, hili ithum ngarumserra. Kala ali akui avāva kasāda mahong himla ithumwui nitrei hili. Tangkhulnao, pāng machizinanglok se hāngchitheilu. Oh, hode de. Principle. Nava navā kayākha phārapai, shirapai, nawui shakkazāli avā avāli mahaipaira, mahomala. Navā zam mangaoda, navā pheisā zāoda, na khamashungana da mahomala. Tangkhulnao, khananglāka. Hiwui vang eina mashun makhuili makhanganingwui vang aja Tangkhul kaida khalei dra. Ava church khani sāda khalei chiwui vang dra. Khamashung je khamashung de. Chieina aja ishiwui nitrei hiva ara chiwui USA vāshungda ithumli pao khuiung khamiya bingli zanglaga Baptist katong Manipurli leida khaleiya Baptist Associations, MBC wui azingli, CPCNI, Asia Pacific Baptist Federation, American Baptist Church USA, Baptist World Alliance, hovāserkahaina. Chilungli Assam Baptist Church, Garo Baptist Church, Arunachal Baptist Church, Nagaland Baptist Church Council, Tripura Baptist Church. Katongli hokahai ko. Mingning ungserra sā chili local churches ishiwui khangasun khalei. Sibsagar Baptist Church. Awo William Pettigrew hi iramli mungranglaga Sibsagar Baptist Church li membership khuilaga ali chili ordain sāmi. Ishi church achakum December li ashili vāngasun khuira. Awui pastor Biren, Pastor Biren Gowala eina Sonny Smith, ashiwui president, Sibsagar Baptist Association wui president, advisor sāda khalei anili invite sā jile. Thāda local churches invite sāki kajina. Chikho, ishi haklāk eina sākhavai leidalei, achon tangcham, Ukhrul High School ground li, thetkahai kasā poster, masina phanda mishi jim tharpaida, khokshok hailaga nalali lomhailaga haisā jina. Yang, iramnao chi thāda dei. Chikathā chi masāmi kaphā ko Varivarana mamayāmana dei. China, Saikorana seihā sāmiro, nathumwui seihā kasā ithum darkar sāko. Last ina hāngngai, saikora sharuk khuimiro, seihā sāmiro. Zingyat khamathā eina mayonkhavai, Varivarāwui ningyāng khaunga khamayon sākhavai. Kala hi eina ngasoda manglā mirin khamathuk, otram mirin khamathuk, yarui mirin khamathuk, lansinli khamathuk Vareshi sāda, Varivarāli nganaiphai eina ngavaplāk eina kharinga miyur, miphu, avava sākhavai seihā sāsa, iva maina chiwui vangna. Hi eina ngasoda ishiwui town hi mathāsangkhavai shongfa semphok haira. Mission compound zangkhavai shongfa semphok haira. Aruila ishiwui highway 102, 202, 102 hila mathākhavai sāda lei. Light la sangmikhavai kachungkha ithum Varivarāli ngakaolaga poda khalei ko. Mathāsangkhavai chong, seihā sāmiro. Ot sāki kaji kachungkha leida lei ko. Angarān angayei saikorali ungshungkhavai, nathumna sharuk kakhui chi seihā sākhami, katom khami akha. Kala nathumli Varivarāna kasatmida lan einala katom ka, chila katom mipai ko. Ichichāwui kashap chieina katom miro. Yong, arui shimphung mirin kachaili church kateonao akha lei. Ina kashāda kha shimlak shini ni chi. Church mathāda ishi youth achon zangcham vāhaira, fellowship pāngarumda, khararchan hānglaga leishilāka. Teowa church chiwui member akhana aja nitreiwui vang seihā kashokli jida. Seihā ka. Ithum saikora matuimida lei ko. Next wui nitreili na i maleisārapai. Leisākha phārākahaira chong, maleisā shokpai ko. Kha khamahaiya thot ngasāda ithum miphu avava ithumwui shap chi shokmilāksa. Mi kachungkha haora eina khami, muffler eina khami, pheisā eina khami, har eina khami, hok eina shokkhami, individual, church, women society, youth society, church mashānala, hiyākha phungrā phokhaira. Ishi TBCA wui kayāngala thingpui ya, ishi WTC pāshina hāngshap yang, inje taklāk eina kazarhaosa ishi Wung Theological College wui katamnaobingli shaikuthaira jina. Yang, ishi pānglāk eina ot sāra ko, saikorana seihā kasā miro, ina hi pāngai ko. First Timothy wui chapter 2 kala tuichā 2 chili tātkapi ko, awungabing kala pangshap kasingbingwui vangla seihā sāda pomilu. Chithākha ithum dharmawui ponglila, acham aramwui ponglila, khon kazār maleila chingri eina okthuira. China chi. Pamlai. Ithum seihā sāmiphungra, kala akhavābingli akhavā sāda ithum khayāshiki. Chi Bible na tamchitheikahai ko. Seihā sāsa. Varivarā, nawui rao, Evangelist Ravi Abraham li, Ravi Abraham li shichinlaga, nawui kharing kathara tui, nawui paokaphā ithumli tharzā eina tamchitheira. Proho, ithum nali ngahuiri eina hamsangda, Jishu thāda kharinga miphu avava ngasālāka. Ithumli somilu. Khristali zanghaoda Manglā Katharana ithumwui wuklungli pammida, ithumli thānkhami, ngayurkhami, chizikhami chiwui athishurda, nana ithumli chipamkahai apamli pamda, Khristawui ming tekmatei khavai, maikā khavai, otram khangatha, ngahuiri kahaiya nawui naongarā avava khangasā ngasakmilu, kasomilu. Ningshilāk haira. Avā Varivara, chi zimik pongda napāngli horsangluishitli. Ashamawui program, Manipur Prayer, Peace Prayer Festival, kala Gospel Healing Crusade, ashamana khanaowa ngayā ngasāra. Mi kachungkha Proho nana thānrāmilu. Kachungkhana Varivara nawui sāshap pangshap, matakhak kahai otsak rāmazapkhuiranu, rātheikhuiranu, mi kachungkha kakhanang kachot kakazāwui eina kharai samphangngasakmilu. Moreili narhaida khalei ningkhān samkaphang atam ngasāngasakmilu. Khristali shitkasang manga eina. Ara Avā Varivara, ithum nawui kathara shim eina ichichāwui shim yunghaora. Avā nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui ngayurkhami thānkhami chi ithum avawui tungli leimishonlu, leimithailu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.